Kethe pu abang ke rat atum phere ri, ning biri lapen nanglitum sang ri. Dang dan ning binai ason ave, kaphere nai ason kachesong abang ington ri lapen longle phelang kachere abang ington ri, Karbi aphan chi-unchot, Karbi bi ahijan chi-unchot pulote hala helon das aning arongpik konon. Tuliram Ronghang kehai aning arongpik konon, Karbi ahijan cheparem thek, Bengali aphan kheche kebe ason lamboi kipi thek apot ning arong konon. Ake hai Litsong Rongphar alangli longle phelang Karbi Anglong longle phelang jok nangji pu kachesong ajok CEM Tuliram Ronghang Karbi akhei hijan chi-unchot alangli therak tha, therak nangji. Methang akhei songjapo aphan alangli lapu-an kachenek. Alangliphan det pu kalilo. Anut anut aphan alangli lapusonsi keklem titi. Therak tha CEM Tuliram Ronghang nangli. Larthu labang jo gari binong ke tame non abang ke gari larthu phaklo la. Jo, laso adim ni thapon thurong lo jo. Anon na, komo het ke Diphu nati pangno lo non nongko hapu. West nati si pangno thurong jo. Hapu highway nati si. Lumding Road si don ni tum do-iklo dak Borlangpher adung jo. Lapu si pon thu-ik rong lo non abang ke jo. Wala gari bano to. Hapu si pon-ik thurong lo jo dak tovar beng la gari hum ni hum thom a police agari nai hong thu kok ma dang ko hala pu si pon thu det. Jo, kopi apot ni alangliphan. Jo hala hala mati jo kevan ve gari ke. Tame hala la hum thom pon thu det lo jo, hala pu si pon thu det lo alangliphan. O lapulo, Litsong Rongphar akhei aphan Diphu van-ik bom ahut, ladak Borlangpher aparchot alom, police agari hum thom ning hong si alangliphan khangchek pen, anke lapu West nangsi si chepangno, West mane non amat ke langko la, West pada puthi bune, athe Borlangpher nangsi anke chepangno thujui, Diphu nangsi ke van, vanve det alangliphan. Kopi apot ne labang nelitum nangchinine, non Diphu si alangliphan keponlo tame non abang ke anke lapu aphi si chepachiru thujui, gari hum thom ning hong kok mati. Gari hum thom alangliphan non, police agari pen anke pon thu bomlo. Non nelitum tame aphi si nelitum adun-ik bomlo jo.